Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Ногдзауты бон. Ацы бон ахсджиаг уыд советон рӕстӕджы. Абон республикӕйы скъолаты ӕмӕ ахуырадон центрты ацыдысты бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ. Сӕ иу снысан кодтой фӕсивӕдон галуаны. Архайдтой дзы раздӕры фӕндагамонджытӕ, бархионтӕ ӕмӕ ветерантӕ. Бӕрӕгбоны программӕ рауад хъӕздыг. Срӕсугъдӕй кодтой традицион зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кӕфтытӕй. Кӕронбӕттӕны та цытджын ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ногдзаутӕ сӕ рӕнхъытӕм райстой 600 скъоладзауы. Абоны бӕрӕгбон баиу кодта канд кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ ма хистӕрты дӕр. Сывӕллӕттӕ афтӕ цин кӕнынц, ногдзаутӕм рӕнхъмӕ сӕ кӕй райсдзысты, ууыл ӕмӕ раст диссаг. Уый тынг ӕхсызгон у махӕн. Уымӕн ӕмӕ ногдзауты цард у пайда ӕрыгон адӕймагӕн. Сывӕллон хорз хабӕрттыл ӕфтыд куы уа, уӕд ӕм ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ хӕстӕг нӕ цӕудзысты. Сегодня как старшие Абоны бон бирӕ аразгӕ у хистӕртӕй. Сывӕллоны куы сцымыдис ӕмӕ сразӕнгард кӕнай, уӕд уый дӕр ӕхсызгонӕй архайдзӕн ӕхсӕнадон царды. Сӕ фылдӕр сты аивадон ӕмӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды, ногдзауты змӕлд цы бын ныууагъта, уый бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ йӕ ног фӕлтӕрмӕ рахӕссӕм.